Appíngém kumríksudung, নমস্কাৰ। যিহেতু এতিয়া ngoluk do:lung sok মেট্ৰিক do প্ৰথম বিভাগত উত্তীৰ্ণ হোৱাবিলাকক আমি ফুলাম গামোচাৰে সম্বৰ্ধনা জনাই পেলাই এতিয়া যুৱকসকলে বহি আছোঁ। বহি পেলাই মোৰ মনত পৰিল আগৰ একদম মোৰ প্ৰিয় গীত, এই Anu Nitom বুলি কয়, এই গীতটো অকণমান মই গুণগুণাই দিব বিচাৰিছোঁ। এইটো ছিংগাৰ কোনে গাইছিলে সেইটো মই জনা নাই, কিন্তু হ'লেও মই অকণমান জাষ্ট দুই লাইন এইটো জানো আৰু। Katonam oiyamanbo, okkom poroké podakdo, katonam oiyamanbo, okkom poroké podakdo. Koyém kosémna, yíyém risémna, ধুনীয়া। আমাৰ মাজত আছে কালচাৰ ছেক্ৰেটাৰী, যুৱ সংঘৰ কালচাৰ ছেক্ৰেটাৰী মানেশ্বৰ টাইড, একদম ঢুলীয়া। আমাৰ অসম গোটেই মিচিং যিমান গাঁও আছে ফেমাছ, বিশেষকৈ পঃৰাগ, লৃগাং, তেনেধৰণৰ ই বহুতো পুৰস্কাৰ পাইছে, লাভ কৰিছে। অকণমান ওচৰত আহি ঢোল বজাই দিলে হৈ যাব। এয়া কালচাৰ ছেক্ৰেটাৰীৰ ঘৰত আমি উপস্থিত কৰিছোহি, কৰি পেলাই অকণমান মই মোৰ একদম সৰু, যেতিয়া মই পঞ্চম শ্ৰেণীত পঢ়ি আছিলোঁ, তেতিয়া এই গানটো মই শিকিছিলোঁ, মনত পৰি গ'ল, মানে অকণমান মই গুণগুণাই দিব বিচাৰিছোঁ দেই, যাতে ভুল হ'লেও ৰাইজে ক্ষমা কৰিব হা। মই বিশেষকৈ কালচাৰৰ মানুহ নহয় আৰু গান গোৱাত মোৰ ইমান হেৰি নহয়, গতিকে অকণমান মই গুণগুণাই দিব বিচাৰিছোঁ। এয়া ঢুলীয়া। Oiyanom katomanibo, kokpon porokdé kokdakdo. Oiyanom katomanibo, kokpon porokdé kokdakdo. Koyém kosémna, yíyém risémna, anyélé kopé gídagai, anyélé kopé gídagai. Ajonanongom mitpan kumapé, sijonanongom manyok kumapé. O katonom oiyamaningbo, o kokpon porokdé kokdakdoi. Oke, mitpan gudi. Menje ketoi, gadoi déna, ansi dagom gula duné. Menje ketpo gadoi déna, ansi dagom gula dang. Ngokké ménam koné bína, aji dagom aipé médang. Pímangém nakin gela, oko gadom kané, oko gadom kané. Mémangém nakin gela, oko bayang bikané, oko bayang bikané, oko pesulu kané, iya. Hey! Acha jili jiliko, mixer jili jiliko. Acha jili jiliko, mixer jili jiliko. Acha jili péndagom, mixer jili pénpamang. Acha jili péndagom, mixer jili pénpamang, aiya. Aiya, sangtang sangtang, aya doga joko. Sangtang sangtang, aya doga joko. Nomo méla dubong, nomo méla dubong. Acha jili jiliko, mixer jili jiliko. Acha jili jiliko, mixer jili jiliko. Acha jili péndagom,